Rahmatulláhi wabarakatuhu. Zedún fuain añár YouTube channel or mazé fonná só, ítararé beca beci cúkuriya, añár monor torfóttu cúkuriya. Hás gorí aññí ettó gafiliti gorí sebok goré baade yó ontará ze añáre support goríyoré fúañti fonná fori sór, yíanolla bóli beca beci dua. Te hás gorí aijja uggúa sebok loi házir óiyi, ze sebok hoiyé dé أكنتم tingén zatai, mani unit 3, lesson 1. Ibár mazé ki ki asé, keén keén hoiyé, ki ki hoiyé, iín beggín bistarito hoiyúm. E sebok mazé samiyan asé dé duwa, uggúa óiye dé نسيتم, ar uggúa óiye dé نسي لي. Tóile e dunuware, e samiyan e dunuwa aññí cán gorí diyúm aijja. Tó eçé hoódde ဗဟုသုတ သိမိဝတ် စကား ပုံပြင် သင်ကြမည်။ ဗဟုသုတ mani zindigi torki óibolla, သိမိ ze zaniyoré, zanibólla mani zindigi torki óibolla bóli zanon nanot zane de endilla bóli hodún, စကားပုံ hotár mesal, ပုံပြင် ar kissá ókkolóre, သင်ကြမည် mani cíkiyum. Tóile yiántu hoódde lesson 1 or mazé hoódde, tingénza kañcir mazé ဖုန်းပြောခြင်း၊ ဖုန်းပြောခြင်း mani mobailot hotá hoón eriya no, mobailot hotá hoónor mazé hoódde, Miminge Miming loiyaré de, Komingor ma loi ar uggúa Koming loiyaré yiánor babut hotá solibó. Uggúa, ezonor nam óiye de Koming, ar ezonor nam óiye de Miming, ar ezonor nam óiye de Komingor ma. Héen tóile tinnúa maincór dormiyanor mazé ei စကားပုံ ibár mazé hotá solibó, kintu mobailor uore, kintu kiyór uore? Mobailor uore. Acá gorí de mani ki gan, BDB interview gan tuáñra buzí faijjó galor uore. Tóile solo ehón cúru gorí class ore. Eçé fótome aññí pronunciation hoiyúm, pronunciation or fore mani goré endilla no. Pronunciation or mazé só fótom Miming. Hello. Komindo inga bala kombiya. Ehón yiántu ibá bala kombiya no hoiyaré pala kombiya kiyólla hoiyé hoilé, Padomuca pa ibá yiántu ehón asíbolla mani tákibolla bóli estemal goijjé dé. Honó zezu hoiyaré estemal goijjé dé, híyanolla estemal goijjé dé no. E pa ibáttu tinnán mani uçé dé, ér bútore ekkán óilde tágalla uçé, ar ekkán gólalla uçé, ar ekkán óiye dé mani zeella uçé. Ehónor zagat tágalla, tágalla tún goijjé dé, zeella dé gólalla no uçé. Mani group ibár mazé tui pa win goijjós né, góillos né, baade íte héçe asé né, íte héçe pa goijjá accíl né, tóile kom bare, mani bála así ze. Tóile ehón e jinis yiánor mazé kintu asónolla uiththé né. So, hello mani añára zibá mobailor mazé hello hoi, endilla hello hoiyé dé no. Komindo inga pala kembiya mani, de Koming hoódde íte górot asé né ze, tóile górot asé né ze hotá yiánoré paye tuli dé no. Accá, zai hók, añára nisor gín fori. Ar de hello, Komindo inga pala kembiya, ere sual goijjé. Hone? Miming hoódde íte. Miming hoódde íte sual háre goijjé, yián tolottú leké dé. Komi i Mikeng. Komingor maye juab de dé. ဟုတ်ပါတယ်။ ဒေါ်လေးက သူ့အမေပါ။ အခုစတာ ဘယ်သူပါလဲကွယ်။ Yián hone sual goijjé? Foilar fottóm ဟုတ်ပါတယ် hén hoiyaré Komingor maye juab di, juab di baade ar motto de, aññí de asé, mani ki, aññí tor anti diba ítar ma, hén hoiyaré forisoy diye, forisoy di baade hoódde ehón mani hotá hoódde íba honnúa hén hoiyaré maye sual goijjé háttun, ze hotá kol maijjé tattú sual goijjé dé no. Yar fore ze eré hoódde Miminge juab de dé, ဒါက သူ့သူငယ်ချင်း မီးမီးပါခင်ဗျာ။ ဒီနေ့ သူကျောင်းမတက်လို့ သူ့ကို ပြောစရာရှိလို့ပါ။ Ebar hoódde Komingor mare juab diyaré, Komingor maye abar hoódde, ဟုတ်လား။ သူနေမကောင်းလို့ ကျောင်းမတက်နိုင်တာပါ။ သူ့ကို ခေါ်ပေးမည်နော်။ Ehón juab de félaiye maye. Ehón abar Miminge ki goríbo, ei sual hoódde. Kominge hoódde, ehón, hello, Miming, ငါပါ။ Miminge juab de dé abar, Koming, နေကောင်းပြီလား။ Ehón Kominge juab de dé, ei, တက်တာပါ။ တက်တာပါတယ်။ Ehón juab de no. Miminge hoódde, ငါမင်းကို ပြောစရာရှိတယ်။ လာနဲ့၊ သောကြာနေ့မှာ အသင်းလိုက် ပုံပြောပိုင်ခွင့်ရှိတယ်။ အတူလေ့ကျင့်ရအောင်လို့ အကြောင်းကြားတာ။ Kominge hoódde, ဘာပုံပြင် ပြောရမှာလဲ သူငယ်ချင်း။ Miminge juab de dé, ကြောင်ကလေးကြွေဝါပုံပြင်ကို သရုပ်ဆောင်ပြီး ပြောရမှာကွာ။ Thongming ye hoódde, ဟုတ်လား၊ စိတ်ဝင်စားစရာပဲ။ ငါတို့အတူတူ လေ့ကျင့်ကြတာပေါ့။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ် သူငယ်ချင်း။ Mingming ye zuab dedde, ဒါပဲနော်၊ ဖုန်းချလိုက်တော့မယ်။ Bari yar forottú kessú sual, indi asé añí လေ့ကျင့်ခန်း zette daháiyum, ette daháiyum. ကလေးတို့အချင်းချင်း ပြောကြည့်ရအောင်။ ဘယ်သူက ဘယ်သူကို ပြောတာလဲ။ ဘာအကြောင်းတွေ ပြောတာလဲ။ လူကြီးတွေနဲ့ စကားပြောရင် ဘယ်လိုပြောရမလဲ။ အခြားသူတွေနဲ့ ဘယ်လိုပြောလို့ရသေးသလဲ။ ပြောကြည့်ကြရအောင်။ Indi asé sual no. Ehón añára cúndor gorí aré mani saiyum. ဗဟုသုတ သိမြင်ဖွယ် စကားပုံ ပုံပြင် သင်ကြားမည် mani, zindigiré torki goríbolla hotár mesal ókkol ar kissá ókkoloré cíkiyum en hoiyé. Nambár kañcir mazé hoódde, ဖုန်းပြောခြင်း, mobailot hoóde hotá en hoiyé. Mobailor mazé hotá hoóriya, mani mobailor hotá hoóde yíanor ekkán ပုံစံ. Torikare tuáñrare mani cíkadde fuaindore, zegín tin kelas fuain asé, ínore cíkadde no. Mingming hoódde íte uggúa manúic fua, kol gorí aré hoódde, hello, añára Rohingya ye ki hoi, hello en hoi. Thongming တို့အိမ်က ပါလာခင်ဗျာ။ Hoódde Thongming hoódde íte górot asé né ze, hén hoiyaré íte ki goijjé? Sual goijjé. Sual zettót goijjé, mobail ze risib goríbo gorók, zuab dedde. Mobail risib goijjé de hone yían tolot tuli kede, Thongming ၏မိခင်။ Thongmingor maye mobail risib gorí aré hoódde, ဟုတ်ပါတယ်။ Mani añára uggúa ze honó zone kol goijjé, thík asé, thík asé, héndilla ekkán nohoi né yíanttú no, ဟုတ်ပါတယ် mani, ói, ói, thík asé, en hoiyaré hoódde, ဒေါ်လေးက သူ့အမေပါ။ Hoódde anti ítar maya, mani añí tor anti hítar ma hén hoiyaré hoiyé de no, zuab diyé de maye. Ar hoódde, ယခုဆက်တာ ဘယ်သူပါလဲကွယ်။ Hoódde ehón kol goródde íba hon. Mani maye hoódde, thík asé, añí hítar ma, kintu ehón kol goródde íba tui hon. En hoiyaré sual zettót goijjé, Mingming ye zuab dedde, ဒါက သူ့သူငယ်ချင်း မင်းမင်းပါခင်ဗျာ။ Hoódde añí mani ki tuáñr fuar fúañijja Mingming hoóidde. သားက mani óilde fua uwá, သူ့သူငယ်ချင်း hítar fúañijja မင်းမင်းပါခင်ဗျာ။ Mani hítar fúañijja fua uwá óilde ehón kol goródde fua uwá, hítar fúañijja Mingming hoódde, hén hoiyaré zuab diyé de hone. Mingming ye zuab diyé de haré, mare. Abar hoódde, Mingming ye hoódde, ဒီနေ့ သူကျောင်းမတက်လို့ သူ့ကို ပြောစရာရှိတယ်လို့ ရှိလို့ပါ။ Hoódde hédin, ဒီနေ့ mani óilde hédin. ကျောင်းမတက်လို့ mani híte eskulot no uçé de híyanolla bóli. သူ့ကို ítare ပြောစရာရှိလို့ပါ။ Kessú hotá hoibar asé. Mani híte hédin eskulot no uçé de híyanolla ítare kessú hotá hoibar asé. Hén hoiyaré Thongmingor mare Mingming ye hoiyé. Tói ebar Mingmingor maye ki hoó? Sori, Thongmingor maye hoódde, ဟုတ်လား, ói niki? Maye hoódde, ói niki? Tói íte hoódde, သူနေမကောင်းလို့ ကျောင်းမတက်နိုင်တာပါ။ Hoódde maye zuab dedde, hó, ói niki? Ítattu gat gom no accíl de tálla, íte eskulot házir ói no fare de. Hén hoiyaré haré zuab diyé, Mingmingore zuab diyé. Hoódde, abar hoódde lamattún íbaye maye hoódde, သားကို ခေါ်ပေးမည်နော်။ Fuaré añí dhaki dir. Mani fuaré añí dhaki dir. Hén hoiyaré íbaye ki diyé? Mingmingore zuab diyé. Zuab diyóre hoódde ebar Thongming ye mobail dóri aré hoódde, Thongming ebar hoódde ki? Thongming ye hoódde, hello, Mingming, ငါပါ။ Ebar hoódde Thongming ye hoódde dóriyóre, hello, Mingming, añí. Mani añí en hoiyé de, mui en hoiyé de. Mani ehón kol gorór modde íba, mui en zettót de Mingming ye hoódde, Thongming, နေကောင်းပြီလား။ Hoódde, Thongming, tui bála óiyos né, aram óiyos né, gom óiyos né? Hén hoiyaré fusar goijjé. Thongming ye zuab dedde, ei, tátte ba, thík asé, kaka, mani ki óiye, aram óiye, gom óiye. Tátte ba óilde ódde mani ki, ကောင်း loiyaré, tátte loiyaré same, mani aram óiye. Zettót de ebar hoódde Mingming ye zuab dedde, Mingming ye hoódde, ငါမင်းကို añí toré, ပြောစရာရှိတယ်, añáttu toré hotá hoibar asé, añáttu toré hotá hoibar asé, hén hoiyaré hoódde, haré Thongmingore hoódde Mingming ye. လာမယ့် သောကြာနေ့မှာ aiyédde cúkkurbaré. လာမယ့် mani óilde aiyédde. သောကြာနေ့မှာ hoódde, ei, kiyór mazé aiyédde cúkkurbaré, အတင်းလိုက် ဓာတ်မတဖက် ပုံပြောပိုင်ခွင့်ရှိတယ်။ Hoódde kissá hoibó de endilla uggúa ziba zitir, zita zitir uggúa ki asé, mujulíc asé. Héen hoiyaré hoiyé. Hoiyaré hoódde အတူတူ လေ့ကျင့်ရအောင်လို့ ekku fúañti añára ki gorí faribán, practice gorí faribán, mani hoá cúna gorí faribán, hoódde အကြောင်းကို ကြားတာ hálot tanoré toré fúnai diya, héen hoiyaré hoiyé. Mani hoódde, aiyédde cúkkurbaré ze uggúa kissá hoibar mani mujulís óibo, zita zitir mujulís óibo, híbar mazé, híba aibar agottú tuli ailói mani foriyaré cíki faribán, e hálot tanoré mui toré fúnaiyum diya, héen hoiyaré hoiyé. Kúminge juab dedde, ဘာပုံပြင် ပြောရမလဲ hon kissá wá añára fúnait fari, hon kissá wá añára hoói fari, သူငယ်ချင်း hoódde dustó, hon kissá wá añára hoói fari. Héen zettót hoiyé Miminge juab dedde, ကြောင်ကလေး ကြွယ်ဝ ပုံပြင်ကို ကြောင်ကလေး zibá uggúa ကြောင်ကလေး mani añára fori felaiyí dé, ကြွယ်ဝ namor uggúa bilaicór kissá asé dé ibáre, သရုပ်ဆောင်ပြီး acting goríyoré, nathok goríyoré, ပြောရမှာကို hoói fariyum. Mani bed dóriyoré, bed dóri acting goríyoré añára, mani ကြောင်ကလေး ကြွယ်ဝ hoódde ibar kibáre, kissá wáre hoói dahái fariyum. Ebar óite hoódde, Kúminge hoódde, ဟုတ်လား niki, စိတ်ဝင်စားစရာပဲ hoódde ibá mani kúbi interesting, dile mone háçe dé endilla ekkán kissá ya, héen hoiyaré Kúminge hoiyé. ငါတို့ အတူတူ aññí loi tuli ekku fúañti, လေ့ကျင့်ကြတာပေါ့ hoódde ki goijjúm, practice goijjúm. Baade practice goijjúm, adot goijjúm, ya gorí saiyúm. ကျေးဇူးတင်ပါတယ် သူငယ်ချင်း mani cúkuriya dustó, héen hoiyaré Kúminge uitaré juab diyé. Zettót juab diyé, Miminge hoódde, ဒါပေမဲ့ thík asé, kintu, mani, ဒါပေမဲ့ mani kintu, ဖုန်းချလိုက်တော့မည် hoódde kol añára uggúa en hoói, hotá hoiyaré cécottu, thík asé, kol, mobile, sorry, rakíya na endilla ekkán hotá no hoóine, itará yiánor mazé hoódde, ဖုန်းချလိုက်တော့မည် hoódde thík asé, fún ki rakíya na, eriya na, héen hoiyaré mani tará hotá, hotár ei fún uggúa céc goijjé dé ne. Mobailor mazé hotá hoilé system gorí hoódde yiánoré, tará tin class fuaindóre mani keéngorí mobailot hotá hoibó yiánor ki hísabe, fún zeng hísabe dahái diriya mani ze tará kitab rekói asé itará. Te yián tolla mazé hoi uggúa mani sual goijjé dé, ကလေးတို့ အချင်းချင်း hoódde eggúa fualoi fuaye, ပြောချင်ရအောင် hoói faribó. Mani eggúa fualoi fualoi, mani fottí ekzone ekzon loiyaré mani ki hoói faribó, héen hoiyaré hoiyé. Abar lamattú sual gorédde, ဘယ်သူက ဘယ်သူကို honte haré. ဘယ်သူက ဘယ်သူကို honte haré ပြောတာလဲ hoiyé dé. Mani hone haré hoiyé dé. Abar hoódde, ဘာကြောင့်အတွက် ပြောတာလဲ hon hálot tanoré hoiyé dé. Prothom hoódde hone haré hoiyé dé, abar hoódde hon hálot tanoré hoiyé dé. Abar hoódde lamattú areggúa sual goijjé dé, လူကြီးတွေနဲ့ hoódde dhoóñr manúic ókkol loiyaré, စကားပြောရင် hotá hoibar cót, ဘယ်လို ပြောရမလဲ keéngorí hotá ókkoloré hoibó dé. Dhoóñr manúic ókkol loi hotá hoibar cót keéngorí hotá hoibó dé. Héen hoiyaré fuaindé sual goijjé. အခြားသူတွေနဲ့ oinno ekzon loiyaré, ဘယ်လို ပြောလို့ရတယ်လဲ hoódde keéngorí hotáre hoi faribó. Areggúa maincór loi keéngorí hotáre hoi faribó. ပြောကြည့်ကြရအောင် yiánoré hoói saiyum, héen hoiyaré hoiyé. Aziya óilde samiyana 24 foijjonto céc óiye klasor memezattún. Ar zedún sual ókkol asé, indi asé lejeng kengzet goríyum, héñtte fottí uggúa sualor mani juab lekíyaré diya zaibó. Te aziyar video óilde eddúr. Hás gorí ontarattu zodi video gín zodi mani cúndor lage dé óile, ontarar zedún bibinno dóronor group ar bibinno dóronor eskuilla fuañijja ókkol, ze zendilla, ze type-or fuañijja ókkol asé, e type-or mazé ontará share goríba. Ar ei zodi ze honókkan focno mani sual, mikkueng zodi fusár goittó mone hoó dé óile, mani ontará ki comment box-ot lekí faribá. Kintu mani zegín sual goríba, iín zeno education related ar lesson related ó. Sebok ibáttu zodi honókkan ciz no buzó dé óile añáre comment goríba. Others mani ki borsa borsi barabari goríbar loile añí acá gorí reply dibar prostut noó. Haron borsa borsi gorón, hoijja don, iín óilde añár dara sombob noó. Just lesson-or bútore zodi honókkan ciz no buzó dé táke, añáre comment goille, añí zodi mone gorón dé ontará en situation-or mazé onor comment yián saiyí, añí zottók baáre zaidde time-ot zodi mani onor message yián dekí dé óile, tohóno añí tuáñre juab dibolla prostut. Hás gorí zodi video cúndor lage dé óile oinno maincóre ki share gorí diba. Ar ontará zodi bec bec maincóre share goijjó dé óile, ontarattu añí bála support fai dé óile, endilla video ókkol añáttu banaitó tohón gali no táibo. Tohón mani ekkán has goille ze tarikot manúic uggúa faida fa, tohón ki no lage, mani hasore hasor dóil no lage. Hasor yían bator dóilla lage, buijjó? Jiníccán zeno tará saiba. Aziyar video eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.